Azordi, mo pou koumans par dir kelke mo lor remake. Bon, kouma zot tou kone, remake inn konfirme se dernie tan, a de repriz, enn par Komite Santral MMM, answit par Lasanble Delege. Nou pa bizin dir, par enn tre, tre fort mazorite, ki tre ankourazan. E pou sa, dabor, mo bizin koumans par felisit kamarad Paul Bérenger, ki depi ki nou inn revinn delavan avek remake, li finn travay kor e lam, pou ki azordi nou gagn sa rezilta ki nou gagne o Komite Santral e osi a Lasanble Delege MMM. Mo tenir osi a felisit tou bann militan, bann manm Komite Santral e osi bann delege ki finn konfirm le remake. Anfet, le remake pou mwa azordi, li pa selman le ve de bann militan MMM e MSM, me kot mo pase azordi, mo bizin dir, mo konstate ki se le ve de la mazorite de la popilasion. Parski kot mo ale, dimoun demann nou, kan pou ena sanzman la? Kan li pou donn eleksion la? Alor, latant de la popilasion, li bien, bien kler. Bon, ena dimoun, natirelman, poz kestion, be ki remake ou pe fer? Me azordi, nou tou kone, dan 82, bann militan pa ti inn amenn sanzman avek eleksion 82, dan ki leta pei ti ete, mo pa bizin rant dan detay, me mo bizin sinpleman, an enn mo, dir ki pei ti presk bankrot. E mo kontan touzour revey memwar dimoun, pa bliye ki Navin toultan koz so papa, so papa, so papa. Be so papa ti fini tonn dakor pou gagn ed IMF, World Bank, pou eliminn le welfare state. Azordi, Navin tap lestoma, li dir, "Mo pe donn sesi, mo pe donn sela, ou pe gagn sa, ou pe gagn lot." E tousala ti finn disparet. E se le sanzman de 82 ki sov lasitiasion. E pa bliye, an 95, pei ti finn sanze konpletman. Sa soufrans ki ti ena, ki popilasion ti pe sibir an 82, ti nepli la. Popilasion, koumsi dire, ti pe viv dan enn lot Lil Moris. E ki bann militan kapav fer, finn prouv li ankor enn fwa. An 1991, kan nou finn travay ansam pou sov lasitiasion, ki Navin Ramgoolam ti pe reamenn ver degringolad. Answit, an 2000, 2001, 2005. Navin Ramgoolam, mo tann li dir lot zour, mo dir gouvernman la pa inn fer nanye, gouvernman ki ti an plas 2000, 2005. Koumadir se li ki inn fer tou apre. E kan ekout li, koumadir se nek Parti Travayis ki inn fer tou dan sa pei la. Personn dot. E kan li koz lindepandans, li koz so papa. Fo pa bliye, si pa ti ena IFB, e si pa ti ena mwa dan delegasion, e CAM pa ti pou gagn lindepandans. Parski kouma nou ti koumans konferans, Angle ti fer li bien kler, ki fale bann parti ki prezan enn mazorite pou lindepandans, lerla pou gagn lindepandans. Si enn mazorite kont, oubien si pena mazorite pou, pa pou ena lindepandans. E finalman, se IFB ki ti per labalans. E mem ti kote IFB, mo bizin et fran e mo bizin et sinser, si nek Bissoondoyal, li ti pou dir non. Parski li ti pe dir mwa, mo ti pe gagn diskision ek li, li ti pou pran sa pei la, pou livre sa dan lame sa bann bandi la. Ramgoolam e konpagni ki ti pe diriz pei la sa lepok la, li ti apel zot bann bandi ki pou rwinn sa pei la, pou fini sa pei. E li ti gagn rezon. Listwar finn prouve ki li ti gagn rezon. Selman mwa, mo ti diskit ek li, mo dir li, gete, lokazion gagn enn sel fwa, lindepandans, si nou rat li, nou riske pa gagn li zame. Answit, mo dir bann bandi la, zot pa pou eternel, zot la zordi. Kone konbien tan zot pou la? Me zot oblize disparet. Me fode pa nou rat sa lokazion la. E trwaziem zafer, se ki mo dir Bissoon, me ou kone, mwa, mo pa parti prenant ek ou, parski mo konn le pou de lapopilasion a Moris. Sirtou nou lelektora. Mo kone mazorite pou lindepandans, e mo pa oule kan mo retourn Moris, mo dimoun donn nou kout savat. Se nek lerla. E ou kone, dan delegasion IFB, apar mwa, personn pa ti kapav koze ek Bissoon. Mo ti sel kapav diskit ek li. Lerla li dir mwa, be gete, dan sa ka la, mwa, mo pa pou dir nou pou lindepandans. Apre mwa, twa pran laparol, twa dir. E seki inn arive dan konferans. Se mwa ki inn dir ki IFB so pozision, li net e kler, pena okenn rezerv, nou pou lindepandans. Razack Mohamed ti fer enn ti nians. Li ti dir li pou lindepandans, me li ti dir pa pou limedia, li ti dir li prematire. Me Angle inn pran sa kom etan pou lindepandans, e inn trouve ki mazorite pou lindepandans, se koumsa ki inn gagn lindepandans. Alor, azordi, fode pa fos listwar. Ena vinn Ramgoolam e konpagni dan Travayis, vinn fer krwar ke se nek Travayis, se nek Ramgoolam ki finn fer gagn lindepandans. Ki par Ramgoolam, Delorme inn zwe, nou rekonet. Nou rekonet koumsidire li ti lemoter. Me moter la ti pou bizin anpann, exkiz mwa. Alor, initil rod fos listwar, rod koz bann konnri ki pa bizin. Bon, letan Ramgoolam dir 2000, 2005, gouvernman la pa'nn fer nanye. Pa'nn fer okenn proze. E li vreman enn boufon. Li ena enn kilo, enn toupe extraordiner. Nou tou kone 2000, 2005, travay pozitif ki gouvernman ti fer. Parmi lezot proze, konbien bann proze pou spor, infrastriktir sportif. Konbien kolez segonder, mo krwar 23 ou 24 finn fer. 36, touzour mo fer erer, touzour mo dir mwins. 36. E mwa, mo ti touzour soutenir, ti mo filozofi, ki nou pa kapav priv lapopilasion ki mo konsider de priorite, ledikasion e lasante. E sa finn touzour nou filozofi dan IMEK. Navin Ramgoolam, li dir nou, nou pa'nn fer nanye. Me 2005 a 2006, ki so bilan? Ki li fer? Li ti bizin onte sa boug la. Me li pa konpran ki apel laont. Parski si li ti konpran ki apel laont, so kondwit ti ava diferan. Me mo espere pep la pa osi bet pou aval tou koulev ki li large.